ngobani kulate ngoku usile tokunayo nje mandiyithente into ethi nguPawulose kweli bandla laseKorinte. Umkhonzi kaThixo unomnqweno wokuba angahlala nalo eli bandla laseKorinte. Kodwa leli ncwadi uyibhala ekulajeni yakhe yemissionary. Bazalwane basekhaya, uthanjonga into seKorinte nabantu abahleli kuyo. Wafika inkonzo kaThixo abantu abaseKorinte betyeshile nakuThixo, yamdlalela umkhonzi kaThixo. Wayibhala le ncwadi yemfundisamela eyibhalela ibandla laseKorinte. Wathi, madoda bazalwane, siyathingaza nokuba sibandezelekile ngenxa zonke, kodwa into ayikhuthazayo inye ukuba bazalwane zeningangami okwenzeni okulungileyo. Bazalwane bakwethu, xa ndizawuyeka masikhangele abantu abathingazayo bangangami. Yintoni ukuthingaza? Yintoni ukuthingaza? Mhlawumbi ikhona intandabuzo ekhona eseKorinte. Abantu abaseKorinte bahlukene bantakwethu. Bathi abathi thina singabakrestu. Awema umzalwane kaThixo, ngabe uYesu wahlukahlukene na? Bazalwane basekhaya, bakathingaza amadoda namantokazi ehlala emgqwebeni kwafaro uSirayeli. Wathi xa imane ethingaza akangami ukuthandaza uThixo. Wathi ngemini ethile uThixo uyakusikhumbula. Xa bemegeyithini ntakamagalela bezawuphuma bathingaza bamqonda uThixo, bathi ba ubuso bakho abuhambi nathi, siyeke Thixo sifele iphutha. Bazalwane bakwethu, siyathingaza kodwa singanyami. Phuthani uThixo. Bazalwane basekhaya, seningasuki kuThixo. uPetros madoda akuthingaza kamaje kwethu eqeni indlela wamezwa wethu uThixo. Wathi sondela Petros, ndikuthetha uqobo. Akathingaza amadoda futhi sisifuba afumekwa edikeni lomlilo. Shadraki noMeshaki noAbednego babekuthandabuza uThixo. Bathi kakade thina sinoThixo wamaxesha, sinoThixo wamfulathela uthaka. uThixo thetha sekuncanyiwe. Kakade lingalathingazi ilizwe loMzantsi Afrika. Sakufika isifo kwangulwa yobheka phina singamncami uThixo. Kakade isihlobo uYesu athi umphunga wama-Afrika wakunyatha xa uwayo, wasabela wakumitha waKrestu inkosi yethu. Ubonile kwenziwa njani uthi kuthiwa amen. Avele ubaleke nje ephuthetini.